Jisu Khrista zalü no, neko metüko külü sü ve. Uko utü kücho lockdown na no uko bo mücho phete. Süna utü hice hi dipü lü shili i lüni khwe kropü püsü, a külü kropü püsü, kütholü shi bestie no küza süni sa bate. So lockdown tü hi u künüpü thono, u nano veküto püsü cezü metülü, thüma metü mütso küba tüpüte. Mu hihi u ngo mütsü na mo, vele Jehova no uko khrü ngo müzhe sü utü hibi kütsü pülü hi. U dodi küba, u rükre küba, u kütso küba, mha hilü hi no u rüthi kütsü tüpü be. Süna i a ceco mha hilü hi zü kümüde no mha lü la ki kropü püsü küza süni sate. Cezü metü pono kümüzhe küta hi uko Jehova nule po shi tao shi, uko Jehova külü pü müdoko thi müzü vo tso mo küta u thüma tha thi kropü bate he. Süna no Jehova no uko kütso mo dodi küba, uko mütha küba, tso va hi, uko ni ce müto shü küba tüpüte. Sizi sü lü ba. Mu Jehova no mha kropü utü hilü hi upo u kühü zhorüle shi thi küde za küsü uta jubo süta, sülizo kümüno tozo süta, sizi no münue no ba molizo. Tso coronavirus hi vo u bita ve kütsü kümüprü ba küsü na no u ce rüshü ba yo. Mu mha hiko hi lü küsü ce sheyie rüna pülü khuta mo. Veli cezü metülü hi nani küthre kütsü tao shi, thethi küthre kütsü lü bao shi. Tso künemi, küdimi, pethimi, natsimi, thenomi, thepumi, utha küthre kütsü pü lü chemo no metü vo hihi biva küta, hihi zü küsüva küta, hihi nano upi küthi ba küta hihi mha lü püsü u mha shü kütsü bi, veli Jehova no thüma metü rüthi küba tüpü zo, sizi sü lü ba. Mu hi tülü hi uko kümülümi, u yi tholü kütami, u ministry, u method, u policy kropü küde sü mo shü kütsü ba me. Moi u mission remodel thi sü mo shü kütsü kropü ba me. Mo shi theological study la, secular lü la, koho pü shi uko hi syllabus kropü, curriculum kropü küde sü mo shü bate me. Sülizo hice hi u kümülü mu mhatho hihi redefine thi mo shü kütsü tü bate me. Mha süsü u chemu kütso la kütsü tüpüte. So mülü hi global mo international sizi sü lü ve ba. Künamüli denomination küthre kütsü, nani küthre kütsü metü külüni kümütha ta. Mu süna kükhrü lü no küzü sü mhathi küba hiko hi ngo sü, Khrista nomi hizi püthi sü mha küve thi küzü mesü ba he. U lü kümüyo lü no sizi sü lü küzü mesü tho, sizi sü lü ba. Cezü metülü, thüma metü hi utho urhüo za tsü no sürho küto na, mai thürü küto na, kücho thi ba ho. Veli thi rü ba küta, uco no, tsü vaccine pü phü pra no, thüma thi küsürho rü ba küta, Jehova lü bi, daru ba bu küzo tho. Thüma kümürio, u answer mu kümürio sü Jisu Khrista zo küta, küsürho hi u kümünüpü belü ba küta, u süce sü po ve. Mu utü hibi kütsü pülü hi, kühumi, kühu celü u kümünüpü sü küba süsü ve zo hi. Kühu celü lü bi moi cita celü, moi private worship mi püpü shi. Tso u mhatho lü, u küba thilü, u rüvü cholü, u tale cholü, U küvo so metülü hi, u Kümünüpü rüsü ve kütsü corporate worship lü khu kümo. Vo virtual worship, video külü, moi marhe külü peno, küzeno Jihova rüsü ve kütsü. Bangalore külü Worship on Wheels shi kütsü thieno u Kümünüpü rüsü ba. Süko metü thido hiko hi sano mhathi ve kütsü ngoyi. U Kümünüpü no kühuce lü vo Jihova rüsü kütsü süsü u nü zoi tsütü hiolü heno dolü ni thieno, mha pülü mo pülü Jihova rüsü küve do süsü phuta mo sü kütsü ba zoi. Süna Johan 6:4 lü tsü Jisu Samaritami pü zü kürüthi kütsü Gerizim lü, Jerusalem lü le, u patsaneko sülü rüsü ta le no, po küba hilü hi mata no, koho pürai Kümünüpü rüsü ta küto tü vota to, sizi küba bi, uko süsü lü kümüzie no, hi sa shi, kühuce lü vo rüsü to, vele u tü kürüce hi, u thi u ba lü no, u mhatho lü no, u Kümünüpü rüsü küve, süsü lü mo süve. Kürütü hilü hi, thüma kükro-i, u Kümünüpü küsemi kümomi mha küve kükro thi küba na, vewe, hibi kütsü mesüve, sizi sülü, mu, humie no rüku ba yo, izü na no, u hi, koho pü po, di püra, mha kütsüne pülü zo shi mi khre hi zü shi. U tü hihi, phue no mi khre hi khoyo küto, mhatho kro pü lü mo sü ba. Süsa, Jisu hi lübi, kürütü hilü hi, u lü tho molu sü küve. U kümürio khapüsü u tsüla küve. U pü hi kümüjo sü küve. Süsü lübi zo kütsü na no, u kui, u Kümünüpü za tsü no, pu phuta mo sü. Veli cezü metülü hi, thüma metü po, Jisu za tsü the no, Jisu se tso ta küto, Jisu mülü ta no kütsü, Jisu küve hi introduce püsü mi tsü mo sü kütsü, uko süsü lü mo sü ba. Nyepo no, Jona kütsü püsü Nineveh rüna lüsü pü vo müta, thüra no. Veli va küna vo no, u po no, thülü küde. Nineveh rüna lü vo mu küta u cho no, Assyria mi capital pülü kütsü süte. Mu, Nineveh hihi Assyria mi u Kümünüpü se kümo süye. Sizi kütsü na, u Kümünüpü thüma pü tsü küta süye lü vo kütsü pü, Jihova dzü püsü posü no, uko po thülü küde ta küto sü u rori küta na, Jona vo müte. Veli u cho no, u Kümünüpü hi thüma metü khrü kütü küba, Jisu cezü lü vo no sasü kütsü no, u Chakhesami na lü khuta mo ve, Nagami na lü khuta mo ve. Veli cezü lü hi no lhu metü na, pü vo küta na, dzü küveo hi püsü, thüma Jisu se kümo metü cese no, Jisu introduce se no, Jisu lübi zo, u kümürio zo, küla keo zo, hihi, uko pü phu to, uko pü za tsü to, uko pü müno vo khe. Sizi Jisu küve introduce se no mi po Jisu mülü ta mo sü bü kütsü, uko Jona kühülü no süsü se we. Jona zo tsü no, Israel mi küla li zo, kükremi sü, ha mota, si ba to he. Veli, Jisu eno cezü metü na vo küta sü, uko dzü süpüsü püsü kükremi ce po sü mo sü bate. Süna, tha hi ce hi, kümülümiko utho u kütso no, u kha küsa la püsü Kümünüpü tsüsü, u Kümünüpü u cü küba, uko süsü lü münu la sü, u kütso münu la sü, sizi no rüde la ki, u mpe küsa la püsü Kümünüpü tsü la ki, tüpü thi mo sü ba. Jona u Kümünüpü dzüzü no vo küta ce, mha u ngo mhatho thi te. Uko ipo Jona kükre pü thi sü, mha thi sü mo sü ba we. Noah hi, cho hi da, rülü ba, u cekro zü no. Thi rülü lü mo kütako uko kate. Veli süsübi ukoi lockdown tüpülü hi. Zho hi thüchü la, thükra la, süküle la, bavo ta shi. U kümve ngo ma küta tüpü thi küta sa, uko kari tato. Jisu eno zho hi da, mhati mhakra mo no mbo. Esülüsü pürkri ki, upo Jehova zü kürthie no thojo ngo ki tüpü thi. U thi kümüsa ki, u kütso la ki, Jehova külü pupo müdo küveko se la ki tüpü thi. Lockdown period thi püsü, u kütso u rükre no, u khikeri no sa püsü, u thi kümüsa püsü, u kümüne pütsü la ki tüpü thi lü mo lü zo. Di di veta. Isüna, tha lockdown tülü hi. Münu eno, u kütso no, mhalü la no. Rüla u kümüne püsü phu eno, pümüdo küveko müje no, hüla ki tüpü thi mo shü ba we. Tha hice. U dolü. Kam thi mo no, phu müdie no. Ba küzü thüma küpü ba. Mi reta no, kam khava no la küta, kropü ba salu. Hi ku hi zo shi, pono u tü hi bi kütsü pülü hi. Uko, mhalü küsa la sü no. Thüma pono. Mha pü mo pü thi sü u va kra ti küve, chodie süsü phü pü kütsü mo shü ba. Pü mo ta shü ba. Thüma hiko hi, thüma kümülemi. Hiko hi na mhalü sü mo shü kütsü. Kümülemi, yithomi, kürtami. Süsü mhalü mo to sü mo shü ba de we. Tha. Hibi kütsü tüpü hi zü küsü küba ma chopü lü la ki yeno. Uko tü thela pü lü vo de. Kütho lü si mpo se. Thela cho. Thesa therü. Che che sütsü. Rüvü rüvü thi mükro kütsü. Mha seri kütsü. Sü tato. Süko sü tso de. Thüma küzüve mü tato, thithari thi tato. Süzi ba, süko sü mütü, tsü ntso vo zü. Tha hici hi kümüzhe küba, uko, u tü thala pülü bata kütsü na. U kere no, u pono dodi ki. U kümüne pü phula ki. Tüpü thi mo sü bü kütsü. Uko süsü. Jisu la vota küto, kümülümiko zü ta ta kona, va küna va vo küto po kümüzho hi. Tso tü zeo hi. Uko süce sü lü ta mo sü ba. Lü küsüce lockdown tü hi kaphite. Veli. Rüpeo ceco, lü sü tomo lizo. Cikro ceco, lü sü tomo lizo. Mha kükro lü uko kümve ngo tho. Cita cilü ba mükro ku küta na, unu pü nune zü ba mükro kute. Küzü kücho thi kütsü tü kro kute. Mhatho mhathi küzü kümüza thi bate. Hiko hi pe küsüce family time hihi throku küta na kümve kükro ngo ve. Mi püpü hi shi mhalü müsü la ki. Shi kütsü tüpü hi thi tho. Veli thi za pü küba sü huce pü. I alübi teme. Ani po di pü bi no hilü hi. Amütha ta shi. Apo alübi ta mütho. Thezi uvi, uve di ta ve. Vele kütho lü si zü hiko lü sü. U kümnü pü u zü ta zo kha mo zo kütsü se ke. David eno. Chele, 119, verse hi thanam pülü po kütsü. Apo kümüzhe kü hi ana ve. Apo no Jehova zo se sa küto na site. Isaiah hi dam pü küri lü po kütsü. Meprü hite in nzü tarü. Ucüzüta hite in kümünü pü zo tsü na. In thi mükü süto. Eno nkhre hi süto. Eno abe aza chopa sü müngu pü to. Sisi ba. Cheleko 121, verse 7, 8 ce po kütsü. Jehova no mha küsüme tülü no nrügu to. Mu pü nkühüro rügu khi pü ba to. Jihova no tha yo wele no vo künu künu kütso. Pü no n rügu ba ta to. Si ba. Cheleko 81 verse 2 lü pala kütsü no, Jihova no u küyo, mu pü u dahu, sizi ba. Cheleko 26 verse 1 lü po kütsü, Jihova sü a kükhu zo, mu i mha püci tsa khuta lho, sizi ba. Ibri 13 verse 5 lü po kütsü, i mha püci n kha lho, mu n va jova lho, sizi. Jihova promise hiko hi zütho zo toe. Cezü tayo mo. Eru po küsü hiko hi müce no, thüpü no, u lü bita mo he. Jihova no u yo u rüshirgu küla zü ta zo mu u kha do mo he. Meprü mo shi ve he. Sizi no lockdown tülü hi uko thepu ki, mha mpela ki, rüdela ki, mha küsa pü hü ki, u kümünüpü züzü ku ki, thüjo pü ki, tüpü thi mo sü bübi, Nyepo po jo püsü mütüku tsülü, müza.